ക്യാമ്പസിൻ്റെ അകത്ത് ഇങ്ങനൊരു ചുറ്റുപാടുണ്ടാക്കാൻ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ മനസ്സ് ഇതിനൊക്കെ മിശ്ര സ്വഭാവം അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ കബറിലേക്ക് എത്തിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. ശരിക്കും ഒരാൾ ജീവിക്കേണ്ടത് ഇങ്ങനെയാണ്, മനസ്സിലായില്ലേ? അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല രണ്ട് നിലയിലും ചിന്തിക്കാനുള്ള മനസ്സ് അദ്ദേഹത്തിന് ചിന്ത കൊടുക്കുകയും ഇന്ന് അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ കബറിലേക്ക് എത്തിച്ചു. ക്യാമ്പസിൻ്റെ അകത്ത് ഇങ്ങനെയുള്ളൊരു ദയനീയ അവസ്ഥ, ധാർമ്മിക അന്തരീക്ഷം നിലനിൽക്കുന്നൊരവസ്ഥ അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ വലിയ സ്വപ്നമാണ്, ആഗ്രഹമാണ്. അൽഹംദുലില്ലാ അത് നടന്നുകൊണ്ടേയിരിക്കുകയാണ്. അവരുടെ കുടുംബം ഈ കാര്യത്തിൽ മക്കൾ വളരെ കൂടുതൽ ശ്രദ്ധിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. പക്ഷേ അത് സമയം വളരെ കുറവാണ്, ഗസ്റ്റുകളൊക്കെ ഉണ്ട്. നമുക്ക് കുറച്ച് ഒന്ന് രണ്ടാൾ സംസാരിച്ചിട്ട് ഗസ്റ്റ് കൊടുക്കാം ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ആദ്യമായി നമ്മളെ ഇബ്രാഹിം ഹാജി ഖാൻ്റെ മുൻ ചെയർമാൻ്റെ മകൻ അബ്ദുള്ള സാറ് നിങ്ങളോട് കുറച്ച് സമയം സംസാരിക്കും ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. Ramadan Kareem to all of you. Like our Ustad has said, my late father Haji Ibrahim Rahimahullah was always someone who believed that the success of both world is required, and he held on to Deen in such a manner, and that is how he executed his whole life. Alhamdulillah, this is the 24th year we are conducting this Quran quiz competition, and we've had great turnout all these years. Now this competition is for each and every one of you to realize the value of the Holy Quran in our life. It is a book of great guidance, and this guidance you should hold on to you till the day you pass from this dunya. It is very important to understand that Allah subhanahu wa ta'ala has given us every form of guidance, every form of advice in this holy book, and inshallah let us all of us work towards having that balanced life and getting together in Jannatul Firdaus. Thank you so much. So alhamdulillah, it's a great blessing that today we have gathered for the prize distribution ceremony for the competitions in the month of Ramadan. For the last many years we are doing, and we had quiz competition, Quran competition, speech competition. The topics for the speech competition was basically a very important one, that is the Quran for the progress of the mankind. And also another important topic is family is the shade. So the purpose of all this competition is basically inculcating some kind of importance and awareness among us. And students have participated in a very, very interesting, enthusiastic way, girls and boys, everybody. Today afternoon we had this prize distribution for the girls, and now today we have a blessed gathering here with all the dignitaries. Congratulations to all the prize winners and those who have participated, not participated. We'll try to make this program a memorable one. Jazakumullah. എൻ്റെ മർഹൂം മുൻ ചെയർമാൻ്റെ ബ്രദർ പി അബൂബക്കർ ഹാജി 2 മിനിറ്റ് ആശംസ. അസ്സലാമു അലൈക്കും. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ വസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലാ അഷ്റഫിൽ മുർസലീൻ വഅലാ ആലിഹി വസഹ്ബിഹി അജ്മഈൻ അമ്മാ ബഅദ്. വേദിയിൽ ഉപവിഷ്ടരായ അതിഥികളെ, കോളേജ് വിദ്യാർത്ഥികളെ, നിങ്ങൾക്കെല്ലാം അറിയുന്നത് പോലെ കഴിഞ്ഞ 24 വർഷമായിട്ട് വിവിധ തരത്തിൽ ഖുർആനുള്ള ഹിഫ്സിൻ്റെ കോമ്പറ്റീഷനും അതിനെ തുടർന്ന് നടത്തുന്ന സമ്മാനദാനം നിർവഹിക്കാൻ വേണ്ടിയാണ് നമ്മളിവിടെ ഇന്ന് കൂടി നിൽക്കുന്നത്. പരിശുദ്ധമാക്കപ്പെട്ട റമദാൻ മാസമാണ്. ദുആക്ക് ഉത്തരം ലഭിക്കുന്ന സമയവുമാണ്. അള്ളാഹുവിൻ്റെ പരിശുദ്ധമാക്കപ്പെട്ട ഭവനത്തിലാണ് നമ്മളെല്ലാവരും ഒന്നിച്ചു കൂടിയിട്ടുള്ളത്. ഈ ഖുർആൻ ഹിഫ്സ് പരിപാടി തുടങ്ങി വെച്ചത് നിങ്ങളുടെ ഈ കോളേജിൻ്റെ ചെയർമാനായ ജ്യേഷ്ഠൻ മർഹൂം PA ഇബ്രാഹിം ഹാജി സാഹിബാണ്. അത് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ വഫാത്തിന് ശേഷവും അത് തുടർന്ന് നടത്താൻ സ്കൂളിൻ്റെ അക്കാഡമിക് ടീമും അതുപോലെ തന്നെ മാനേജ്മെൻറ്റും വിശിഷ്യ ജ്യേഷ്ഠൻ്റെ സ്ഥാനത്ത് ഇപ്പോൾ കോളേജ് നടത്തി വരുന്ന
മകൻ അബ്ദുള്ളയൊക്കെ കാണിക്കുന്ന ഉത്സാഹം അൽഹംദുലില്ലാ വളരെ പ്രശംസനീയമാണ്. അള്ളാഹു സ്വീകരിക്കുന്ന ഒരു അമലാക്കി തീർക്കുമാറാകട്ടെ എന്ന് ദുആ ചെയ്യുകയാണ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് മത്സരത്തിൽ പങ്കെടുക്കുക എന്നുള്ളതാണ് വിശേഷം. വിജയിക്കുക എന്നുള്ളത് ഒരു കാര്യമല്ല. പ്രത്യേകിച്ചിട്ട് ഖുർആൻ്റെ കാര്യമാകുമ്പോൾ പ്രത്യേകം പറയേണ്ടതുമില്ല. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് വിജയികൾക്ക് ആശംസകൾ അറിയിക്കുന്നു. ആർക്കെങ്കിലും അല്ലെങ്കിൽ വിജയികളല്ലാത്തവർ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് കൂടുതൽ നന്നായി പഠിച്ച് അടുത്ത വർഷം വിജയിക്കാനുള്ള ശ്രമം നടത്തണമെന്ന് കൂടി പറഞ്ഞുകൊണ്ട് വിജയികൾക്ക് ആശംസ അറിയിച്ചുകൊണ്ട് നിർത്തുന്നു. വാഖിർ ദഅവാനാ അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഇതിൻ്റെയൊക്കെ പ്രൈസ് നൽകാൻ വേണ്ടി പോവാണ്. ഇവിടെ വന്നിരിക്കുന്ന എല്ലാ ഗസ്റ്റുകൾക്കും ആശംസ അറിയിക്കുകയാണ്. എല്ലാ ഗസ്റ്റുകളും പല ഇതുള്ള ആൾക്കാരുണ്ട്. ഒരു സമയക്കുറവിൻ്റെ പേരിലാണ് എല്ലാവരോടും സ്പീച്ച് ചെയ്യിപ്പിക്കാത്തത്. എല്ലാവർക്കും ആശംസ അറിയിച്ചുകൊണ്ട് നമ്മൾ പ്രൈസ് നൽകുന്നതാണ്. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Now we shall proceed to the prize distribution to honor the winners of the competitions. So I request the prize winners to come forward as their names are announced. Okay, first Quran recitation, Qiraat competitions. First prize goes to Hassan Zahir, MBA second year. Second place goes to Adil Yasse, PFGC BBA second year. Winners come first and receive your prize. Third prize goes to Abdurrahman, PA College of Engineering, Electronic and Communication first year. Now consolation prizes. Muhammad Nizamuddin, MBA first year. Fadil Muhammad, PACE CSE third year. Ishan Jamil, PA College of Engineering, Computer Science Engineering third year. Yusuf Rahim, PA Institute of Physiotherapy, Bachelor of Physiotherapy. Naufal, PA College of Engineering, Electronic and Communication. Abdul Hadi Khan, PA College of Engineering, Biotechnology Department third year. Zayan Samir, ICSB, PACE third year. Mavia Korse, PA College of Pharmacy, B Pharma first year. Azam, PACE, ICSB third year. Fatin Nadish, ICSB second year, PACE. കണ്ണൂർ യൂണിവേഴ്സിറ്റി മുൻ വൈസ് ചാൻസലർ അബ്ദുറഹ്മാൻ സാറ്, കണ്ണൂരും കാലിക്കറ്റും രണ്ടും. Talhat Hafil, ICSB, PA College of Engineering. Muhammad Tamim, PA College of Engineering. Okay, now prize winners of elocution, speech competition. First prize goes to Muhammad Saeed, PAFGC, BCA department. Second place bagged by Muhammad Nawaz Rifan, PA College of Engineering, Computer Science Engineering. Third place goes to Muhammad Imran, MBA. Muhammad Imran, MBA. Consolation prize. Mazhar Sheikh, PA College of Engineering, CSC department. PA College of Engineering Civil, PA Institute of Physiotherapy, Bachelor of Physiotherapy, Muhammad Afraz. Abdul Hadi Khan, PA College of Engineering, Biotechnology Department. Rakib Hussain, PA College of Pharmacy, B Pharma, fourth year. Muhammad Azwan, PA College of Engineering. This competition, first prize goes to Abdullah Munshid, PA College of Engineering, Intelligence and Machine Learning, second year, second semester. Goes to Abdul Hadi in fourth semester. Third prize goes to Muhammad Zayan Samir, Engineering, Computer Science, sixth semester. Consolation prize, Muhammad Irfan, PA College of Engineering, Rakib Hussain, PA College of Pharmacy, B Pharma fourth year. Rafiq Master, motivation, Rafiq Master, inshallah. Muhammad Ajmal Rizwan, PACP, B Pharma. Mitilaj Muhammad, PA College of Engineering, CSC Department second year. Muhammad Ismail, PA First Grade College,
BCA Department 3rd year, PA College of Engineering, Mechanical Department 4th year, Anwar Sajid KM, PA College of Engineering, Mechanical Department, Abdullah PV, PA College of Engineering, Civil, പത്മശ്രീ അജബ്ബ നൽകുന്നതാണ്. പത്മശ്രീ അജബ്ബ നൽകുന്നതാണ്. KB Shihabuddin, KB Shihabuddin, PA College of Pharmacy, B Pharma 4th year, Hassan Sarfaraz, PA First Grade College, BBA, Hassan Sarfaraz, Shazim Muhammad, PA FGC, BBA 1st year, T Muhammad Jazil, PA College of Engineering, CSC Department 3rd year, Muhammad Rayyan, PA College of Engineering, Electronic and Communication 2nd year, Shahim, PA College of Engineering, Biotechnology Department, Muhammad Sinan, PA College of Pharmacy, B Pharma 3rd year, Fadil, PA College of Engineering, Computer Science Department. Congratulations to all the winners and also all the participants. Okay. Jazakumullah. ജസാക്കുമുല്ലാഹ് ഖൈറൻ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. എല്ലാവരും നോമ്പ് മുറിക്കാനുള്ള ഇതിലേക്ക് സമാധാനത്തിൽ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്.